Алнашысь шоръёзо школаын 1318 нылпи дышетске. Со ёросысь вань гуртъёсысь школаын дышетскисьёс мында. Соин ик выль дышетскон арез бадӟым сюлмаськонъёсын кутскизы. Маскаос, термометръёс, ки пазян суретъёс — со одӥг ужпум. Соосты тырмыт но кулэезъя дасязы. Мукетыз ужпум — пиналъёсты сюдонэз выль сямен радъян. Коронавирусэн югдурез санэ басьтыса, сиськон дыр кузятэмын, столовое огдыре ӧжытгес нылпиосты лэзё. Со сяна, туэ выль дышетскон арысен покчи классъёсты дунтэк сюдон программа улонэ пыӵаны кутскиз. Обедъёсмы милям ваньмыз в соответствии меню, кудзэ ми согласовать карим территориальный Роспотребнадзорен. И озьы ик со милям шыдъёс ведь, гарнир, мясное и салатъёс. Нылпиосмы милям сютэм уг кыллё, ваньзы сюдэмын. Ну, мон малпасько, что соослы кельше дыр, потом. Озьы нуназеян покчиослы выль программая 60 манет тыр усе. Нош кылем арын ай сиськонзы 45 манетлы вал. Соку ӵемгес кыкетӥ блюдо пӧраллязы, шыд туж шер. Кӧня ке арзэ ини пиналъёсты ӵукна «Детское школьное питание» программае сюдо. Ӝук, сырен яке вӧйын нянь, шуныт юон — ваньмыз дунтэк. Кызьы но маин кӧтсэс тыро пиналъёс, сое чаклан вылысь школаын анай-атайёсын кусып кылдытэмын. Ми родительский комитетэз ӧтчам туэ, верам соослы, кыӵе уж нуыны кулэ соос. Соос али ветло, монэ даже предупредить уг каро соос. Любое время лыкто, проверить каро, ӵукна но, нуназе но, это, обедэ, сисько, качествозэ учко. Пока милямлы сыӵе мармес туж алама вопросъёсыз на пуктэ вал ай соос. Пӧрам сиёнлэсь ӟечлыксэ пусъён вылысь котькуд анай-атайлэн анкета но гожтыны луонлыкез вань. Со понна соос пиналъёсын ӵош нуназеяны быгато. Бӧрысьгес анкета пыр малпанзэс вералозы мылкыд карись пиналъёс но. Озьы школаын сюдонэз дунъян кык ӧръя мыноз. Санэ басьтозы анай-атайёслэсь но пиналъёслэсь ӵектонъёссэс. Светлана Брикова, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс».